Hi hall hi ama ropuina ding le a chengna ni ngei dingin Pa le Naupa le Thlarau Inthieng hmingin ka hawng a nih. Ei rengin lut ei ta, hun sawt tawite la hmang ding a nih. Hei, ka chapal hi mi lo chu. Enge in rak. Oh no. Ngati nge bek bek. Le, hall inhlanna mipuiin nei ei ta, inhlanna ṭawngṭainain ei hall hawngna le inhlanna program ei tawp ding a nih. Tuhin thusam ka nei ding a na. Hi hall hi Pa le Naupa le Thlarau Inthieng biekna le pawlna ni dingin tieng ka ta. Mipuiin kan inhlan lo ti ngei ta. Chun kohranhai ei hringna siemtharna le sukhratna hall ni dingin tieng ka ta. Mipuiin kan inhlan ei ti ding. Pathum chau ei hang hril ding a nih. Felna le hmangaina le einia Pathien ram sukdetna dingin tieng ka ta, kan inhlan tiin mipuiin lo ti ngei ta. Chu zoa chun ei hallhai inhlanna ṭawngṭaina kan nei ka ta. Chu chu hall inhlanna program ei zona a ni ding a nih. Le, hi hall hi Pa le Naupa le Thlarau Inthieng biekna le pawlna ni dingin kan inhlan. Kohranhai ei hringna siemtharna le sukhratna hall ni dingin kan inhlan. Felna le hmangaina le einia Pathien ram sukdetna dingin kan inhlan. Le, Pathienin ropuina chang raw se. Amen. Pathien kuoma ṭawngṭaina hmang ka tih. Lalpa kan Pathien, kan lawm le aw, mi ṭhuoinahai kan ngaituo a. Iengtik ni amani chu kan insunga dam, keini a dam, harsatna tlung a ta. Tukum hi kan Lalpa Isu Krista mi tin ta dinga chanchin ṭha lawmum bek bek kan ta ding khawma i pekna hi kan hmang phak ding khawma Lalpa ngaituona huoisen tak khawm kan nei ngam naw. Amiruokchu nangin i mi ṭhuoi a, hi vawizan hin kan beisei le kan ring phak lo chu ni tak a ni, khawvelin buotsai dana chu i hming kan inpakna ding le kan chawimawina ding hallhai kan bawl a. Chuonghai chu nangin i mi hlopui dingin vawizan hin Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hming samin kan lo hawng a. Mipuihaiin a pawimawna le ṭulna insama umhai chuong ang tak el chun i hmabula inhlanna kan hei nei ta a. A ropui kan ti a, kan lawm, i mi ṭhuoinahai po po leiin i hming inpakin lawmthu kan hril che. Amen. Lalpa, nangin kan hmaa i mi ṭhuoi a, hieng hun hi i min hmutir an ta a, a bul i mi hang phutpui ta hin chu a lailung le a tawp chena nangma ropuina dingin nangin hi hall hi hung hluosip a, i thlarauin kohran hrat nawhai ta ding khawma hratna kan hmu a, chauhai ta dinga hratna a ni bakah thlarau hringna, fel lohai ta ding khawma felna a ni theina ding le nangma le inpawlna ditum tak el ni dingin hi kan hall hi nangin mi lo hre pek a, hi taka hin kan hun ser hmang sung po po nangin mi awp a, kan kuoma nangma inlar zing ding chein kan fiel che. Nangma ropuina ding ni sien la, a tawp chena ropuina nangman nei a, i mihaiin thlarau tei panga hringna thar, beiseina thar, hratna thar kan hmuna, thlarau le inpawlna ditum tak ni zing dingin kan inhlan che a nih. I ropuina dingin Lalpa Isu hmingin kan hlan che. Amen. Le meidan sem a ṭul. Pawla dingin bench an lak mek a nih. Hey, kan lak a. Thalai Assistant Secretary. Tlangval James Rochungnung a nih. Kei an hotupa.